Bwanyima y'ebiro bibiri orutindo rwa Katete baherize kurwigura, abarikurukoresa eriizooba baakiire okureebera okutangaara bwanyima y'okushanga rwatandikire kucweka. Empagi ezi baateireho kutangira emotoka empango kurabaho haine ekizitomiire kikazikuura, ekintu ekyatabura abarikurukoresa. Naagira nti, Kwonka kuri noogira ngu n'eihanga eririkukora, aba abashaija bakaabaire bari omu kihome. Ninteekateeka ngu miriyoni 306 ezi murikureeba aha n'ekintu ky'okushwazana munonga okushanga nangwa titurabanza twarabaho ebiro bibiri, ekiro ky'okubanza kyenyini immediately orutindo rwacwekyerera. Hati noreeba orutindo rwa Katete hataahamu enjubu na n'omwana gwayo yaaba murakihuriire egyo enjubu nobaasa kushanga niyo eizire ekareeba ngu bakozire tibihikire enjubu ekabikurura. Tindagire ngu n'abantu ahabw'okuba aba security kuri bariho bakubaire nibaripotinga tureebire abantu baija na bati bakora eki n'eki mbwenu turi omu suspect nebaasa kuba eri enjubu egyo na n'omwana gwayo. Obu baabaire babikingire, embaho zikaba zibuzire. Embaho, just wood, and I saw the size of wood embaho ezi baakozesa. Okakozesa embaho, there is moisture erikuruga ahansi kuriya neeza aha rutindo oru omu myaka egi n'obutahwaho nibuba butakiri. Abatuura aba Baatworekana n'emisimaari ei baataireho okukwata ebibaati ebi baataire aha mutwe gw'embaho nayo ku yaatandikire kukuuka na n'oku erikufumura emipiira y'ebyiruka. Batubihabihiise erangi, bateereire erangi ahaiguru, ahansi ebyoma bizunzire. Mbwenu iwe owa bodaboda aine ekizibu kihango. Bakaba batakwenda hagye n'owarubataho. Enkoni ezi baatutaire ngu zitakarubataho bakaba nibakora biiha. Hoona amazima repair y'orutindo rw'ebibaaho n'okugaruraho ebibaati nibitwara miriyoni 306. Tikuba kubagambira nti Ezisaagire baransi nituza kuzikozesa ahandi. Abantu bateekateeka ngu ni 366 ezo ngu nizo zisaagire. Apaana! Ezo zoona baziriire zahwaho. Ezisaagire nibagamba ahari ziri ezarugire aha 517. Ezo nizo bakugamba. Na n'ebyarugire aho ebimwe byona nabyo bikabura tibiriyo n'omu yaadi. Ekiro okusindika n'engaro immediately nikirugaho. So noyebuuza 306,000,000 ez'okuteeka just maramu maramu yonka. So ninteekateeka ngu abashaija bashemereire kuba nibaraara omu bihome eriizooba. Abatuura tibaakoma aho, baahandiikira IGG ekihandiiko eki baayanjurira abanyamakuru barikumushaba okutaaha omu nshonga z'orutindo rwa Katete akacondooza omuringo ogu rukozirwemu. N'ebintu bingi bize bifa mu Mbarara nga tetufaayo naye kati twagambye katuveeyo twogerere abo abatiitiizi. Twabawandiikidde ebbaluwa eno ndowooza mugiraba. Eno ebbaluwa mugiraba twagibawandiikidde bonna bekikwatako. IGG twagala otutaase kuba bayinza okugamba ffe tumanyi kubala kati twagala otutaase oyingire mu nsonga zaffe. Kanso etubbye nnyo, sweet parking sente bazirya, akatale Central Market okalaba kebakola. Aba bantu baije batugambire esente z'obuhi bw'omusoro omurimo ogu ezikukora. Robert Kakyebezi, Meeya wa Mbarara City naagira ngu haine entakimazire ezitumiire empagi ezi baabaire bateire aha rutindo kutangira emotoka empango kandi ngu nibaza kubakwata babakome. Tokagira ngu ricwekire ngu ricwekire aa babitomera Hati mbwenu ekirikumanyisa ngu baherize bagira ebi twabagambiire emotoka kukira twabagize ngu ezo mutarabaho mbwenu omuntu kugifikisinga akabitomera n'ekigyendererwa twaza kumwekorera ahabw'okuba ebishushani biriho Twakumwigatira omu kooti naabigaruraho. Orutindo rwa Katete rumazireho esente 366,000,000 okuruhunduuza kandi rukozirwe UPDF Engineering Brigade. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutuguse.